Kumpasudung Rani Vlog sopé kané takamém kumpasudung. Nolu thumbnail aru title dém kala kindungai popo édémíng silo ngo ajjoko lubipé émna vlog sém bonaitung. Odokké ngo channel sopé anupé garumlo please like, share, comment, subscribe lubilang. Odokké médír kara dosin mépola dubona. Nolu odokké ai kindungai popo appíngé tadan nalu ngom yamné okol gídun okol gídun émna émpila ngo édém silo lubipé émna vlog sém médung. Ani yamné émpila ajjoko sémpé ségamna dubona ai, ani yamné gélako sémapé dumílo sin ammé luyé émpila. Ajjoko sédung odokké kayék dagné ekdom ngo amiksé kapé bíla duji. Émpi ai yamné gémílo sékoi daggom sin dubdak aru ekbar ko, mímbír jibon ko pangkumabong. Supak katér buari pé ilara supak katér tu mímbír jibon pilangkumang ai. Émpila ngo sinda dugla, émpé amiksé bílung. Nolu odokké médubo okolo yamné gídung émna, odokké ngo yamné gídung ngoluk dolu ruying besi ko moté ma. Kangkin tunam odokké dekko imangai dolu ruyi daggom sin, bísin ngo odokké tíko kangkimangai, ngo sin odokké tíko kangkimangai. Odokké kapiyé bonai jonmo mrittu bibah séko sin lubi sulamangai, édémí paru ngo sin ikabona. Odokké appíngé ngok anu jibon som, appíngé akhirbad ko bilang jate niki ailang ola dudopé odokké nolu appíngé yamné gítakkubo émna séko sin maniyok. Ngok video ngom ao dokapé kadagari supak sin nolu kabil dubilang. Odokké ngokké mane milbo débona supak tu gítakbo milbong émparak bai. Bí mane aipé anin sugam dam émpila bí ngo léngkan ma su mane last do léngkan biyé, nolu video sém skip mapé katíla duto. Odokké bíkkélang ngokké porinam mé, eke class ngai émdaggom sin bí baru boyok dé ajjoko botti adaga odokké ngo ajjoko ajji adak. Odokké bulukké érang taniyé, odokké tíko baru tani kamang bíkké bí atéro dé odokké bíkké bírmé sin kamang, kaiyé sin kamang, okko sin kamang, odokké supak ani yamné ai émpila ajjoko médír dakbona kapiyé bonai anu jibon ko appíng, apé mílo sékoi daggom sin médír dak ai émpila odokké supak ani yamné émna dek tani kangol gíadak ani supé sin médak odokké émdaggom sin odo arang dé nolum video ko mogela léngkan bidubona ai ako appíngé odo tatla dung okol yamné gídun okol yamné gídun émna ko mani ai émpila ngo sém vlog sém nolum lubipé émna bonai dubona odokké supak ngo ajjoko sé baranda sé gílenna dung odokké taniyé supak ajjoko, hoi mane hulostura dubona ajjoko ai dolung jagga émpila ajjoko, dek porok kamnam ko tatbek daggom, miki kamnam ko tatbek daggom, sagoli kamnam ko tatbek daggom, appíngé main subilang. Ngokké milbo dé odokké poritíla dung, ngo odokké mopak tokubo. Odokké ngolu iganni mane pa niyom dé mil tak lasanam niyom dé odokké lédupé bottépé iyéku, odé mane appíngém gogiyéku appíngé gílang. Ngo odokké érang kindopé gímang lésila gítung. Séko séko lésila gíkaji odokké dé bulu comment do lubilang ngok video sém kala dupé mílo. Ngo mane ekdom lésila gíla ekdom asin do dunggu dunga mapé idung kapé iyason kapé imason émna. Érang léba gíam ikuson gíam kumason ajjipé gíla supak ngoluk érang sokké. Ngo gare gípoya dubo ngom yam bottiyané andiko duda, kaiyé bísin duda, baiyé bísin duda, émpila aipé posodung, baru kindopé gíamílo ajjoko mépolo gíyabona. Kindopé gídung émna odokké supak lésila tu gítung émpila aipé dugla dung okkom nyale bisi bon dunum dung namsém aru. Ukumpé ba gíam ikuji gíam kumaji émna mangke sul siyékubo. Supak odokké ngo milbo dém léngkan biyé. One, two, three, go. Kato ngo milbo dém. Sorry guys, mane silo 1 April ai, émpila ngo nolum prank video ko mokarung. Kapé katoji appíngé comment do lubilang, odokké nolu aimapé moyoka, modagam odokké ngo cameraman dé sé ngolukké bírmé dé, léngkan suto. Mane ngo cameraman dé bona kapiyé bona aru bikarin taniyé émpila mobile stand ingkama émpila ngo bírmé dé mobile stand pé imokabona. Odokké video dém kapé katoji appíngé comment do lubilang. Kapé kamílo please like, share, comment, subscribe lubilang. Next video luksulang. Bye bye.